harus push up. Push up. Belinya di mana, Li? Dari dulu lu bilangin push up itu, kalau ini gua udah beli. Mana belinya? Toko mana? Warung mana? Gue pengen tahu. Gua kalau nggak dua raka, gua gampar nih hati-hati ini. Lah, push up beli. Bodong, mati, ngapa lu? Wah, Barulah sekarang aku menyadari cintamu padaku, oh sekulit tadi tiada ku sangka engkau. Persoalannya emang apa makanya bisa jadi dia ini? Ah. RT ya parah banget kupingnya. Lah kagak nyampur ya. Bapak sini bang ngomongnya kan kurang jelas, ngomong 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 ngomong. Iya. Sekarang begini, Pak. Ini kan kita emang benar-benar, Li. Hmm? Ya enggak, ini dengan cara kebetulan namanya ada orang yang kemauannya tinggi. Ya enggak? Jadi? Kita kan ini akan menghadapi pemilu. Iya. Membutuhkan tenaga keamanan. Jelas Pak RT. Ya enggak, di desa kita. Iya jelas itu. Kan perlu. Iya jelas maksud saya. Ah, gua rasa banyak sih perlunya, Li. Eh, ya, dah. Ya apa salah dengan cara kebetulan namanya dia ada kemauan menjadi ansip. Bentar saya tanya dah dia. Abah, Hmm? Bapak betul-betul mau jadi ansip? Lah kapan yang minta dari tadi? Kira-kira kalau jadiin ansip di desa sini mau nggak? Dari tadi Pak saya ngomong supaya saya dijadiin ansip. Begitu teh. Susah orang kalau nggak mau mah ya. Ya. Tadi katanya baju boleh ngutang suruh jadi ansip, sekarang nggak mau. Mau, Li. Lah, Pelan-pelan aja ngapa bang ngomongnya? Daripada punya pakaian begini umpamanya dipakai nggak ada lah, namanya surat anggota ansip. Nanti kalau ada pembersihan atau ada apa bisa ditangkap. Makanya supaya saya dari tim keamanan kasih anggota yang tetap. Tuh, supaya saya kerjanya giat. Mendingan jadi ansip di sini. Ya ilallah. Nah sekarang gini lah, kalau bapak betul-betul mau jadi ansip, Ah, pertama itu modalnya banyak. Fisik, mental harus kuat. Fisik mental harus kuat. Lah, apabila ada musuh tanpa senjata menghadapi, bagaimana caranya? Sekarang mari. Ansip sekarang apalagi ansipnya, abrinya juga udah nggak perang, musuh udah nggak ada. So tahu ah. Buset, lah gua sebelumnya lu makan garam, gua udah makan gula manis enak. Ini bercanda nih, Mbak. Lah bukannya bercanda, gua mah kenyataannya. Coba garam lumut aja, ledes bisa mulut lu. Ini jangan sampai PRT negur saya. Saya yang malu. Iya. Sekarang begini deh. Kondisi badan terutama harus prima, harus kuat. Bapak harus push up. Push up. Belinya di mana, Li? Dari dulu lu bilangin push up itu kalau ini gua udah beli. Mana belinya? Toko mana? Warung mana? Gue pengen tahu. Gua kalau nggak dua raka, gua gampar nih hati-hati ini. Lah push up beli. Bodong, mati, ngapa lu? Wah, mertua dibodong-bodongin. Ternyata yang mitoha, kan itu teh menantu. Nih, Maksudnya begini Pak RT. no, nih, Jangan sampai Pak RT negur saya. mertua ini dia yang jadi sama lu ini anak dia bener apa bagaimana lu? Iya, emang anak dia sama bininya orang sono, yang orang Jombang. Nah, dia ini mertua bener. Lah mertua bener lah, masa ilo kan mertua gila. Lah mertua bener lah bagaimana sih? Jadi bini lu apa dia? Lah anaknya dia. Anak, anak. Hah? Anaknya dia jadi bini saya. Berarti itu keponakan. Ponakan, mertua samping. Mbak, bilangin, Mbak, bilangin, Mbak. Saya mau darah tinggi, bilangin, bilangin. Ini mantu saya. Hah? Dengerin tuh. Bininya anak saya. Ini mertuanya Mali, bapaknya anak saya. Ini sebenarnya ini. Jadi yang kawin sama Mali nih, yang jadi bini Mali anak bapak bukan? Iya, anak gua. Ya. Hah? Yang itu yang si Omas. Iya, anak gue itu. Jadi bukan anak bapak. Anak gua. Tak aja orang ngomong kan nanya dia itu. Iya, gua anak gua. Lu jadi ribut sama gua nih, Li. Ini nanya bener-bener ngomong. Ya, jadi kagak ngenakin ya. Lah gua datang kemari diseksa gua. Dia budak. Ya, Iya. RT yang budek saya. Sekarang udah push up, Pak. Jadi bagaimana pusat-pusat itu? Besok latihan lompat. Oh, lompat, lari ada logakan lompat. Dari pun kelapa ke bawah. Semua bukannya lompat, bunuh diri sama dia dia. Malah bawa payung. Lah bawa payung juga emang hujan. Tadi dari pun kelapa nih, belak. Bapak mah emang orangnya kejutan, takutan kalau diajar-ajarin marah, pengen jadi hansip. Tiba lompat dari pun kelapa ke bawah takut mati. No, seriuan. Dari atas pun ringin jatuh ke bawah, Nggak mati. mencret. Oh, bilangin nggak tahu. Mau mencret. Udah kalau begitu, namanya kalau benar-benar anak mohon cuman periksa dulu, ya. Periksa apanya, Pak RT? Badan. Ya nggak boleh sembarangan biarpun hansip juga. Iya, Pak, benar. Udah besok infus. Lah. Lah. Lah emang gua meriang panas. Yang diinfus, yang diinfus mah meriang panas, muntaber itu diinfus. Lah orang sehat walafiat. Ya. Periksa mata ya. Gimana kira-kira Pak RT? Gimana kira-kira? Matanya udah pahit. Matanya udah pahit. Lah payah bagaimana? Kayak udah kayak bandeng seminggu udah. Murek lah matanya udah kayak. Lah gua tinggal meremnya doang nih. Lah bandeng seminggu udah Ayo, putih. sekarang nih ikutin saya nih. Push up itu kaki ke belakang, tangan ke depan, pandangan ke sana. Jadi ngoyor. Disuruh up ngoyor. Kaki ke belakang ngembat, lah tangan ngeriuk lah. Jadi kayak ngojay. Nih, tuh, begitu tuh. Tuh. Jadi kaki sana, badan truk. Tuh. Gitu, 10 kali, 10 kali, ayo. Oh, nyium bumi. Ya orang modar. Ayo. Besok ini ya. Eh, Hari Minggu makan namanya pre ya. hari Minggu pre. Hari Minggu Heeh, pre. pre. Jadi ini apa namanya kita gerak jalan, latihan jalan. Hari Minggu latihan Ya, jalan. Dari Cipanas ke Bogor 4 kali balik. Ya, jangan dah, jangan diajak dah. Mati di jalanan yang udah begini udah. Dari Cipanas ke sono. Coba. Pakai aja gua mertua dah. Latihannya gimana? Orang-orang pakai sepatu sendal jepit. Lu seimbang, lu kena ini ketemu ya, Li. Ya ketemu orang mertuanya. Kurap. Hah? Situ tuh. Sono. Nah, gitu. Ay. Pansip! Ya ilah, lu ampun, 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 ampun. Tenang, tenang. Ampun, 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 ampun. Nih, Hansip keamanan sini lu tahu? Ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Emang saya tahu apa? Lu mau macam-macam datang kemari. Emang saya tahu apa? Pak RT, jadi Pak RT. Emang saya tahu apa? Orang saya nengok ke atas, jangan tiduran di situ. Ya elah, lah, gua diterjang sama juga kali ini sama mesin giling. Ini Pak, Wali, Pak Hansip. Ini ngomong-ngomong dapat Belanda dari mana sih? Gua bukan Belanda, Inggris. Itu putih begitu kayak soun. Lin. Hansip Prabu nih. Hansip? Hansip Prabu. Prabu apa? Prabu Anom. Baru. Hansip Prabu baru A. nih. Hansip baru, jangan Hansip Prabu. Oh, tampaknya kayak mertuanya Bung Mali ya? Nah, lo kenal. Oh, Pak Bodoh. Pak Bodoh kan? Bodong, bodoh. Dia mah, Lin, pengen punya mantu Mali, gak Mali dibeli sama dia. Lah, duit dari mana, Teh? Saya nggak beli mantu, emang saya udah kemampuan. Ini RT ngomongnya macam-macam lagi ya. Kalau gitu Bapak Hansip sekarang udah nambah. Dia mah karena tetap memang pakai pakaian begini, makanya Mali beli gitu. Wah, bawa tambang. Oh iya bener bawa tambang, bener udah tua, bobok bingung gantung diri. Bapak, bapak.